Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban ureueng, Abi Saleuem kuateuh kalon. Na jeulaih ureueng? Droe kucok. Kureueng yakin ni, Mak. Na Pak Azhar, Mak? Di lampôh tadi. Hai, keupeue keu Pak Caleg? Hai, na peureulèe siat ngon Pak Azhar, neulakèe spanduk. Gura rumoh Pak Azhar. Hang meuspanduk dai rumoh. Na meuspanduk rumoh? Na, Pak, geulihat deh. Pat. Na, bu nyan. Nyan spanduk. Ha? Waduh, tan. Saya nyang binoe. Nyoe ka spanduk, hai Teungku Apa, nyoe kartu nama. Bèk salah-salah. Mana spanduk? Peugah lé bapak bunoe. Saya lakèe keu nyang peugah keu spanduk keu peugah. Buka kubah reh na tajak yue. Muhammad Azhar, AMD. Preh, preh. Cuman pat lampôh. Hana jiôh likot nyan jinoe jak inan. Likot tau. Likot nyan. Kalau jalan nyoe keudeh jinoe na jalan nyan. Nyoe keunan takompanye siat, Pak. Na takompanye keu Pak Azhar. Keu jeuet keu asisten. Apa kujak ka jeuet Pak kartu nama. Suara. Assalamualaikum. Salam. Kiban, peue kueh Nabi? Bang kueh, abang nyoe na peureulèe baju. Peue peureulèe, ya? Jadi bang ureueng lôn nyoe. Ah, asisten Pak Caleg. Jadi pakon man, peue na hai? Hai, lôn jak jok kartu nyoe keu droeneuh, deungon tutop eunteuk. Soe teuma caleg nyan? Nyoe hai, Muhammad Azhar. Oh, nyoe. Na turi bang kan? Hom, hi sang hana lôn turi. Peue hana turi Pak Muhammad Azhar, AMD. Oh, hi sang na tom lôn eu nyoe. Peue hana turi ureueng daerah droe teuh. Jeuet nyan, insya Allah eunteuk tatop, tabantu ureueng gampông droe teuh. Ka jeuet lagèe nyan, Bang Bah, nyoe hana sampurna, hana bagi-bagi péng. Ka keuh jeuet meunyo meunan, eungkeuh lagèe nyoe nyang beutôi caleg. Tawoe ya, Bang Bah, lôn jak keunan ya, kadang na ureueng sidroe teuk. That gawat caleg, anu manyak geupakè keu asisten. Nyan sang caleg hana péng. Meunurot anu manyak geupakè keu asisten. Mak tangkok ié that brat jiôh. Nyoe bak timon tapula, taduek meuépéng lé. Ujeuen pih hana tutoe. Nyoe target panen timon nyoe na ié caleg. Supaya na perubahan. That raya ubit teutindah sabe-sabe. Ban aek, Man. Rot gulô. Beuh. Gulô. Nyoe beuna perwakilan dari rakyat ubit di sidroe. Baru paih. Supaya na perubahan bagi rakyat ubit. Sayang teuh. Nyoe caleg ya? Oh. Sanjo kah hi? Hi sang nyoe. Pak caleg, oh. Tapi ku yakin wira ku. Dah ku yakin, ku dri ya. Ku dri ya. Oh, ajak lé. So, lumayan dong. Bubui keunoe teuma. Kiban, peue na peureulèe? Rayeuk peureulèe, Pak Caleg. Oh, kah kau, Maun? Lôn keuh. Kau meunoe ada kuseutôt droen bak rumoh. Hana droen. Na umpak ureueng meunoe. Geupeugah keunoe u lampôh ya seumiram. Kuhèk kuseutôt. Eh? Ya. Rot hana hi Pak Caleg kulimong pi. Pane na dua pula timon. Peugah, nyoe buleuen puasa meuhai timon. Jadi target nyang keunyong muda ié caleg gibah meunang. Sang kureueng yakin ku ilong ah. Wak nyoe sak jajai bi péng wak kamoe ah. Engkau piléh kayong meunan. Ureueng nyang meurumpok lam caleg ideh. Tajai bi péng, mai ron man nyoe neupula bak timon, pajan na sé man. Hai neubloe suara. Ka meukarak nyan. Koi teuh hana tabri péng. Pane na tabloe suara. Mai gok mana gah? Kiban bloe suara, padub teuma sikilo? Ikeumon na nyang sikilo 3 juta. Pandai meukilo, iroh that bangai. Kiban janji ngon lôn meunoe ideh. Pubek keu bu, janji meunoe ka paih dua deh kah? Oh, 2 juta sapo. Nyang keu. Paih gura teuh kalon awak nyoe. Curiga ku nyan. Peue misi jak teuh geutanyoe. Tak gawat boh keulima nyoe. Soe phot lé. Kujak barosa. Kujak boh. Oi, pa na ureueng panyang ôt. Bunga ke? Kujak ilèe kadang ôt tu panyang na ôt. Bang, bang, ngeutran lé, atu kok berapa lé? Berapa lé? Hai, dia anak peureulèe, yo. Beu ka inoe lôn treun bah. Kuat ureueng goe lagèe hi jampok. Bèk kapeugah nyan, nyak hai. Peue na peureulèe lé lôn na job nyoe. Bang, bantu caleg lôn ah, kali nyoe. Caleg ka soe nan manyak? Mak droeneuh na roh peumilihan, ha? Hana nyoe, ah? Adak lagèe nyoe mantong sadar lôn nyan. Ilôn roh peumilihan. Kon lôn hi, meunan that sang. Kon, bapak nyoe neupiléh. Soe man teuma nyoe nyak ganteng that lagoe. Karaba neupeugah ba, tateupeue bidan. Nyan bang, bapak Muhammad Azhar, AMD. Lumboi Limong, Partai Sira. Caleg DPRK Dapil 2 Aceh Utara. Na muphom apa? Ka muphom nyoe ya. Jadi, pat piléh gobnyan? Peue pat ka na tuléh nan? Ya, ya. Beunoe hana gak deuh. Nyang phon piléh gobnyan Luni Bong, Beudak Timu, Tangguli, Tanah Luas, Raya Bakong. Nyan daerah pemilihan gobnyan. Ya, ya, ya. Beres, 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 ya. That gawat. Kupike péng tamong. Beudahai ka caleg. Jadi, kiban maksud ureueng droe? Ka meunan? Jeuet, jeuet, alhamdulillah. Oh, jeuet, jeuet. Tok, ya. Dulu deh. Mana ada bangku tak? Inoe ju, hai, apa adanya ju. Ban cara caleg nyoe. Lagèe nyoe ju. Lam glé ke begitu. Masya Allah. Ka jinoe tapeuduek lam glé, teungoh lagèe nyoe, nyan mantong peujuangan. Teungoh tapeuduek lam kafe masih teuma. Oh. Nyan ka lewat. Meunyoe na lagèe janji jeuet. Nyan tu bèk lagèe nyang kaka. Janji seribu janji tapi dak ada bukti. Habéh. Keu nyan pun tapiké. Atra janji awai-awai. Maka jih, jinoe payah tapiléh ureueng nyang yakin-yakin mantong, nyang nyoe-nyoe mantong. Jih awaknyan cit ka hantom ijak api, ijak watèe peureulèe droe mantong. Meunyoe nyoe, geutanyoe cit memang rakyat ubit, maka jih rakyat ubit, piléh rakyat ubit. Jadi, tujuan awak droeneuh ka trok keunoe, kiban hai, kiban na peureulèe. Tujuan tanyoe lagèe tapeugah meunoe kah? Tujuan kamoe lagèe meunoe. Bak kamoe na suara. Tapi lagèe awak nyoe janji awak nyoe, na ijok bacut. Oh, meunan. Tanyoe hana tajok amplop keu ureueng. Jadi, tanyoe nakeuh taék caleg nyoe, geuyue ék lé peuté rakyat-rakyat ubit banmandum, untuk supaya na perubahan bagi rakyat ubit, supaya geutanyoe jeuet tapeujuangkan nasib-nasib rakyat ubit bèk lé lagèe nyoe. Hai, memang pula timon, pula timon, trang pula kan. Nyoe lheueh tapula timon, na abéh pangkai teuh meu-2 juta, hana laba. Watèe tapula 1 juta, ayo. Mangat ka laba u likot. Nyang ka na keudroe hana yue. Ha, jadi, meunyoe awaknyan nyang iék nyang jok-jok péng nyan cit, hana iteumé pike. Keu nyan singoh. Tinggai pike cok péng pulang. Hana iteumé pike jih ka lheueh bloe suara sabab. Kiban cara mang ka rugoe tajak meunoe keunoe. Tapi sang, teungku nyoe jeuet tabantu keu tanyoe. Hi ureueng nyang beurokon kon hi ureueng. Peureulèe cok, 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 jok, jok péng tapi keu tanyoe. Siapa apa? Putra plen lom nyan di awaknyan. Nyang ka ijak keunan. Hai, kiban cara lé droe. Meunoe, meunoe ka peugah, lé nyoe ka laén. Janji kiban droe. Janji lah. Ji meunoe, bèk, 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 bèk. Geudeungoe gobnyan, geudeungoe gobnyan. Cuma peureulèe péng nyoe. Kon, ji meukalah péng, keupeue teuma. Hai lagèe gobnyan peugah beutôi. Adak caleg-caleg awai kiban jok péng tanyoe. Tapi, jalan ni pajoh péng kop ca. Nyan haba mandum, haba mamèh nyang bèk tadeungoe. Nyang penting péng tanyoe, nyoe ukeue laén tapike. Péng nyang peureulèe. Hai, suara laén tapike ndeuek. Hai, nyang péng-péng cit. Duek lom lé. Nyoe, Pak. Jadi meunoe. Tujuan droen untuk ék keu DPR, peue ta lé. Sabab kamoe thon-thon nyang ka lheueh meunan cit meujak bak caleg-caleg. Nyan habéh na geupeureugang. Ha, cuma visi gobnyan geupeugah janji, kok teuga janji, tapi hana bukti. Tapi program droen kali nyoe peue ta? Oh, meunoe. Nya, ka beutôi. Maka jih hana program, janji-janji mantong hana jipeubuet. Pane peubuet man ka lheueh bayeue awak droeneuh. Tujuan lôn berarti untuk peusejahtera rakyat ubit. Akan geutanyoe perjuangkan nasib-nasib rakyat ubit nyang seulama nyoe hana dipeudulikan. Akan geutanyoe fungsikan fungsi DPR. Jadi fungsi DPR nyoe na lhèe boh. Nyang peurtama legislasi, nyan peugöt kanun. Meunyoe DPRK dan DPRA, meunyoe DPR RI peugöt undang-undang. Kemudian selanjut jih penganggaran. Nyan mandum-mandum nyang menyangkut anggaran dibahas inan di DPR. Nyang keulhèe pengawasan. Nah, pengawasan nyan, nyan taawasi mandum-mandum nyang dikerjakan lewat nyan peue cocok, sesuai dikerjakan. Nah, dan selanjut jih, lôn akan lôn peugöt program pemberdayaan ekonomi bagi masyarakat-masyarakat miskin, bagi rakyat-rakyat ubit, bagi para pemuda-pemuda yang pengangguran. Jadi akan tabina nyan banmandum. Tabi baik dalam bentuk pertanian, perdagangan, dan lain-lain. Taeu menurut potensi masing-masing. Menurut potensi para pengangguran nyan masing-masing. Pemuda, peue tra potensi jih. Meuseu droeneuh. Droeneuh potensi droeneuh peue tra, meuseu meutani. Nyan. Tajok bagian pertanian droeneuh. Droeneuh peue tra meuseu fungsi jih neudagang. Ya, jeuet neucroh-croh bada kadang droeneuh, jeuet peugah-peugah bada. Tajok bagian jeuet droeneuh croh-croh bada. Tajok bangkai mah. Bangkai tabi. Oh, bangkai. Keu awak droeneuh. Nyan padub kah? Meunyoe ijok jinoe péng 100 ribèe. Lheueh nyan, ka hana ibi lé. Icok keudroe mandum, man soe göt. Nyoe cit. Buka meunan bak lôn lakèe idin beuh. Oh, lakèe idin ju. Ha, balek ju. Balek ju. Göt, göt, göt nyoe lagèe nyan. Maghrib, Pak. Ha, ya. Boleh that nyan bak jalan. Ya. Buka bèk lé, ha, janji meunoe kiban. Péng minyeuk hana meuteunyeuk, nyoe, meudapat minyeuk. Laén, laén na ju. Berarti apa lakèe? Lakèe lé bacut. Salah kah meunoe kanggok ju, ya, nyoe, nyoe ju. Hai, tapi lakèe péng minyeuk bacut. Hai, tapi nyoe bacut. Bèk peungéh, ha. Kiban, peue na lom? Pak, na péng minyeuk bacut. Ah, minyeuk karap habéh, Pak. Kiban cara teuma nyoe? Ilôn pih hana péng nyoe, meusiribèe pih nyoe. Lagèe apa nyan cit? Kiban lagèe apa nyan? Hai gohlom panen, oh panen timon lôn bi meunan jeuet. Ada hana lé, Pak. 5 ribèe pih jeuet. Hai tu nyoe dah, Pak. Man sayang bak ngon tulang dah. Aman. Hana péng. Pakai inan ju lé. Tulang ada, tulang irau tu. Tulang hai. Ka pakai péng droe baju lé. Hana péng, Bang. Hana peue lôn ubeut bai jih tulang mantong. Peugah HP lah. Hai, kau meunan. Peugah HP. Peugah HP dong. Oh. Tapi yang payah lakèe dia. Oke, Pak. Lakèe di lé, Pak. Jat lagèe nyang beulian that tu. Nyoe kon karap pemilu. Jadi soe nyang paih tapiléh? Droeneuh ka jeuet miléh? Hai lôn keuban hana, umu mantong ka leubeh saboh sak teumé. Oh, na ka kreueh? Ya. Nyoe meunoe. Kali nyoe bèk sampai dipeungeut lom. Hah? Kon salah droe. Kon salah droe. Hai droe, droe keu bunoe peugah caleg nyoe. Ka kanggok droe keu hai lôn kok péng minyeuk dah. Putra ka awaknyan. Nah, droe. Hai cin hôi yue lé keuneuk sip putra man ka nyan. Hai tapeugah lé droe keu. Sidroe bagaih that teugoda ngon suara mamè. Hai, keunoe lé saat. Deh, nyang jujur. Lé, lé, nyoe. Sampai nomor lôn. Ui lé lôn. Punya pen nomor ya, peugah. Puna, Bang? Awak kamoe hana meunduek, meukarat nyoe. Nyoe hon ijak. Ka na peue neuduek ilèe siat, na peue putra meunan nyoe pakai di luwa. Kon hana lôn pakai, na ojok. Buka situ lé tadi. Kanan na pun lé. Jadi awak droen pakon sibuk that meunan nyoe? Lagèe deungoe masalah raya keunoe. Pane na droen, Pak? Kujak bak caleg meunoe. Salah jih meunoe. Kujak mita péng. Jadi awak droe ni mita péng bak caleg. Oh, nak mita péng ni, oh. Jinoe kan teungoh musém caleg, nak mita péng. Tak mita, mita bak caleg. Nak mita bu, pane bu. Warong bu. Ka péng nak mita tanyoe. Ngok nyang paki bak péng. Ma ureueng droe na tanyoe bak caleg teuh nyoe ni. Padahai dah kau. Dua glé watèe uroe keuh. Hana turi Pak Azhar. Ho, pokok jih lôn kalon na kalon gobnyan meunoe buka cara bak spanduk. Beulimong buka gobnyan. Jinoe geutanyoe nyang muda-muda. Bèk mada ngon péng 100 ribèe jak meugadée bak bandum caleg. Hah? Ureueng droe ka jarang-jarang. Kon le keuahlian. Maka jih tamita caleg kali nyoe, ureueng nyang na program keu geutanyoe-tanyoe muda-muda nyoe, ureueng-ureueng gasien. Ha, gobnyan program nyang geutawarkan tu. Kan janji-janji gobnyan cit kalon, peue kheun, latar belakang gobnyan. Peue teuma nyang ka lheueh geupeubuet nyan? Duek na rumoh ureueng gasien nyang ka lheueh na lam program nyan. Lewat kerjasama lembaga-lembaga. Padub na aksi-aksi sosial. Ka lom, ka ceuramah lom. Mat, beutôi, Mat, nyang peugah. Beutôi, cok aku. Hai, tak kira beutôi. Kon cok, berarti hana beutôi lom, Mat. Kadang cit tim ses ya. Dari pandangan na hi tim ses? Ka na hi tim ses, ha? Ha, meusti na pula tim ses. Ci neukalon ni lé. Lam padub uroe nyoe, ipat ni bak jalan lé. Teungoh ipeugöt jalan, ha. Nyan buet soe? Program soe? Soe nyang raya su? Na, mandum nyang peugah-peugah droe pahlawan, nah. Nyang keu nyan Pak Azhar, nyang geudong ikeue, nyan ikeue polisi ngon masyarakat. Nah, nyan deuh. Video, ya. Video orasi, ya. Dalam perjuangan lebih terhormat daripada kita mati sebagai budak mereka yang selalu mereka cacah, selalu mereka bantai. Nyoe dibantai geutanyoe beuteumu lé ureueng droe. Kiban dah bantai. Mereka merampok harta kekayaan kita di sini. Mengambil semuanya. Tapi apa yang kita dapatkan hari ini? Selain limbah dan kotoran-kotoran mereka yang mereka hamburkan kepada kita. Oh, berarti nyoe jeuet tapiléh, jeuet tabantu kali nyoe. Kon meunyoe kaya lagèe awak teungku nyang peugah. Beureh jih lôn don tim ses. Hana péng deh. Jeuet. Oh, nyoe sang nyan bak man dua jampoh, man. Oh, Pak. Pak. Tok. Kiban. Oh, drang kong goblok. Kiban goblok. Peue na bakat? Peue jeuet kan jak keunoe? Peue ka beureh nyoe? Ka. Nampak na ureueng seudeukah bacut. Seudeukah peue? Seudeukah jok bajèe, beugöt jaga bajèe, bèk sampai teumeunang, bèk teuga korupsi. Oh, bajèe nyoe kan paling ada korupsi nyoe. Lagak that bajèe nyoe. Péng sapat nyang teubèk sapat masyarakat lakèe. Oh, beuna? Alhamdulillah. Bèk lé bajèe brôk keu nyang pakèk keu buka. Oh. Ka buka-buka hari. Kiban tapeugah teuma hana ngon tabloe. Lôn pike oh pandai timon nyoe lôn nak bloe. Oh, bajèe ngon gantoe bajèe, hana ngon gantoe, bajèe hana ngon gantoe nyoe. Man alhamdulillah, alhamdulillah that kana soe tem teuka. Uma geuh that ureueng nyan disampaikan kali lôn kepada ureueng nyan. Nyan péng man peujeuet ngon ijazah. Kan ka cetak spanduk mantong peudong na. Ka geuyue lé ureueng nyoe keu spanduk pi geusumbang lé ureueng nyoe ureueng nyan. Nyang keupat teungoh teumeunang teureukah sigoe gob. Ka beureh ha, keu droen tam teureukah teungoh. Droen teuda barô teureukah saboh. Saboh? Nanti saboh peuet boh hai pak. Peuet boh? Ha? Jeuet cit. Tajok. Barô peuet boh sigoe lakèe. Meusaboh hai timang lakèe peuet boh lom. Nyang bak dong mantong karab reubah nyan. Bah kutéh bajèe. Kacang kau panyang. Dah nyang jiôh hai lôn jak. Hana jiôh keunan biôh teuk sagai. Inan that teuk ka meurumpok ju ramé-ramé. Tabloe moto teuk. Teunang mantong. Pane jak nyan, Pak? Tajak keu mana? Mah nan dibah asisten ko. Pak. Apa lo? Han salah nyan ubit that ko. Ada ubit pi asisten. Tayo raya ubit. Pakai asisten ya ubit. Meunyoe Meunurot nyan cit, meunyoe tapakèk nyang rayeuk, teupeu-teupeu ilakèe, ilakèe HP, ilakèe péng, ilôn hana péng lôn lam Pantai Timon. Meunyoe tapakèk nyoe, tinggai tabloe keureupuk sagai saboh, ka bèrèh. Ya. Kiban asisten, ka nyoe meunan? Nyoe, Bu, lôn asisten. That ubit asisten nyan, Bit. Bu, bak dua neupiléh Pak lôn bah. Beulimong dari Pantai Sira. Bapak Muhammad Azhar, MD. Jeuet meunyoe meunan, insya Allah ka bèrèh nyan. Nyan bèk tuwoe, neubantu. Nyan sekian dari Ani. Jadi ureueng ka geupréh. Ayo, Neng. Pak menang deh. Menang deh, oh. Tenang mantong. Saja pendukung. Hai, jah-jah ibloe. Singoh kah pakai jas. Asisten pakai jas ni. Bèk tuwoe, piléh lumbôi urut 5, Muhammad Azhar AMD. Saleuem rakyat ubit.